ate manang diluluan na marlas na rohani baga sa Malugoto. Diha muna ang giduli nami paparan ni patuhuling dohot o puta Raja Sibugu. O pura dulu. Mau lihat mani Tuhan nung asahata mo ang giduli di julur nami di puguni alaman. Barhite gokot julur nami ko na muna. Ima ang giduli dari sakka birohan nami di Bagasa Sadaryo. Lai patu paota pesta horja tuguni na tuat-tuata pangahuraja Silitonga dohot oputawuru rumita uru tabara. Syaranido hahaduri hujau hami hamu. Alamolo hami hahana barulaon anggina ma nabakubasi. Marhitei ang gidoli nami disonung ako patupahami tingnan na hudulan na. Nung nga iso piso hanasan na taso. Iso tubur na mokmok. Iso na puratian. Iso dohok oras na ping. Iso kuwak kami. Asaro pakyaw muna ang gidoli. Lao makuwesi na hubar tulautan ni Sadaryo. Jala si hubasa muna nung mahupara di hami ang gidoli horobor si tikotan duk. Jala nung nga timak no ang diso. Jadi maghitay man di hamuna ang gidoli namin. Sidohonon namin sutuk mahugas sa muanon sutuk mali. Lungarong di si pangsipanganon dohol si lumon hupara di hami jalo hamuma tuak kapamuruat tay. Jadi maghitay man ang gidoli namin. Basa haton nami ma pinggan na ho dudulan noon tuhamuna ang giduli nami asa udahok kamuma na ho baktu udahok ta di Bagasa Sadaryo pasrohan nami di hamuna ang giduli nami sisada udah hita sisada tahi utima kupasa tahi ma tuhamu pasa tau ma mau lihat di Tuhatta di hamuna damang dainang hahanami opung duli nami opung baru nami apalan di Manugoton ima waktu prosesi napasahaton piso halasan mamu tu hami anggi dulimu ima paparanyo puta patuhuli opura jaluluk dohot di jarolapan paparanyo puta pulang musuh ujalohami maun suhut haduli di Bagasan Lasneroha jalan Giakma ulau Tasadaryon di Tiro itu hatta asa gabi hui tohok nagabi pangalapan pasu-pasu di tasaluna lumubi di hamu hahanami bonanya suhuto adoli usori hami mahatanami somon hatan nututua namando di naung huzalohami di Bagasa Lasnero asa songgok maina si buruk songgok matok tuhong si baniduli oras mau damang dainang hasuton hahanami oras dohot si darolapan oras nah soalnya ulala تالي
Angkat tuh kijang. Rapi semuanya. Tarik kamu. Mari. Tarik kamu aneh. Hari kita paparan di Pangauraja. Udul beta nami. Asa tapuka ulon kedeket tadi bagasa manuhutun. Dapara di manguruta rabdo rohata tapasonang ma tapuka mamasuk. Kuriani Tuhan na hinalongan marpungro itanang ingananon. Ubar di dos niro hadot kukun nan juju ni sidi paparan yo Pangauraja sidi tonga buru tabarat. Naraho mga rasmiyon tugu niyo po Pangauraja sinitonga Burong Tabarat. Adorak sa tarasmiho tugui jumuro do po kotak kebaktian asa mardara di bagasad dami do ulas ni Roha nang hasonangan hita manggahon ulaw ta sa daryon. Ulaw nomor 2 maon natunipo di hita alak batak. Jalan marition ulaw non boy ma botota. Kita ninang sadia garis keturunan niyo putih satu sadarion. Nunga torok marigor biamo paparan niyo po Pangauraja silitonga Burong Tabarat. Nataring di pangalatuan ng dibona pasugiton. Sadado rohamuna patupa tugu niyo po muna. Naong pinauli muna di arinok sarpu. Jalasian akaluat na walo inganan. Pangaratuan munay. Rohamung tubona pasugiton. Patupa peresmian ditugui. Jalalaos jotang hamuna hula-hula muna dohot huria ng pemerintah setempat.
Anggiat marhite ulanon dapat dihamuna sudi pagparan niyo po pangahuraja sudi tonga buru tabarat pahipason gajang nimur dohot nang akka pangabahad di akka persaudian na linggan ganuk duat niinganan muna atong kapasir marwata marhite hota marasaw marsobat ulibata asa maringanak tod di Tuhani mga rajahita di ngurita lumobi di bagasa sadarion di bahini jo Tuhani asa sawar rapon hita martangiang nahuhum mahita di bagas rohat tadi. Mari hiti gor ni debata ama, Dot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, Dot gor ni di perbadian na tumapalang dot tanoon, di pasauron madami na to ditabi. Amen rak may tamadok tangiat kay. Ali Yesus Tuhan nami bereng ham na dison, tinormami doang sabut na dison, saya siro ham dihami saya pangulo hamion. Amen, tapuji Tuhata, mari dimaita. Puji Majahoba ale tondiku, jalana sarohaku di bagasan memuji goarna na badiai. Ibana dumani sadosam sudina, ibana pamalum akka sahitmu sudina. Ibana pamahaprohamar hiti-hiti dengan bahasa asa mula poso sa mangkidong Raja Wali. Ibana dopa botohon akka dalan tu si Musa, waka anak ni Israel akka pagbayanan nai. Martang yang naita. Ali di bata Jehovah amanami na marhabangsa di banu rijang. Mau dia temat-temat puji-pujian mau sopon hami na pungon tuadupanmu. Di siala asi do dengan ni basam do namangin tiut ngurunami. Sahat tu bagasan titiun. Dumobi ma disude poparan ni opu pangahuraja siditonga uruta barat nainan. Pileon hodo dinasida hasadaon ni roha nang akka pangabahan naudi. Marningot nasida di poda ni opu nasidai nang hatam namadok. Ida ma dengan nai jarau dinai. Molo kung sahudulan akka namar amaranggi marpung dohamin waing sahudulan rosian ganuk duat nambi oparan nyokku pangahuraja sidito ngaburu tabarat pasahaton mauliate ni rohanami di panupajon mudimur nami nulas mangidohon tua depanmu asatung leonom mudo tabahonon akka pasu-pasu diami pasu-pasu matuhan sudi oparan ni okku pangahuraja sidito ngaburu Leo dinasida hahipason gabi akka naniula sinur nang akka na pinahanap jalatab akka pakat dinasida di akka perkarejuan nasida be tuhut pasaton mo habisuhon nang hapistaran di akka parsikola
Jala lehonon mo hagalir tubuan ni anak dohot guru naso gadia dote. Roma ngari jaho gadi rata mga tulon nami sadarion. Dibaga sa tordi pardame, di rohanami ganuk marsada-sada. Mar hiti-hiti Jesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Mari tunaikan. Martangiang siyan pagparan ni upang raja sebetulnya. Amin. Nang mangalehon ho sa hangudnya siyan mamuka di bortian hamion saat mengaso seorang nami mengulu hami di bortian itu parihodo na toras nami dinoper niya kau pungami marsudut-sudut ilo marihodo kami marningot kami di asin ni roham na sumatsadi siyan ikinaliling na ujui mamuka panopaw ni Portibion saat Tuhan hari Tuhan oparan yok nami pangahuraja siditonga boru utabaran bui kami rat marfu mahidetang sadari rohano hidup dinasik kani rohanami molotungkwi matami akau pungami naupopahami hodo Tuhan si pujian nami alabino kami pasu-pasumi nausahat kami adorang di bulu ya kau pungami nunga diajari nasida kami marpawa hona ringan marrohan atorang jalan hilala rohanami panuturion sektor dimto di parbadia marsanga mahojahu wa makiti ulaw nami sadarion dauma akasibulis do akapanduturi jalahot maha porsyaw nami tuho adang na holang jong buti kami sonari nau pinasubasub do kami marhite garis ketulungan yopung ngami alami do honon nami sadarion dang namanopa opung ngami kami dang namanopa amanami kami manopa hodo ala holong saliling-liling na do di baiko tu sadok jalma di Portibion
gabi sahat kami tu saunari mangulu adong betikina kami komulat museduho asa ido kataridaan hodo ali jahu basito paparluhutan jalan nama kaholongi kami jalan nama ngalihot akan narikoti di hulu nami pe gabi waktu si kami ruhut para maon ruhut para nakonon ruhut para natorason ruhut para maranggion ruhut par hula-hulaon, ruhut par ale-aleon. Sugima, Tuhan, laos di tonga-tonga ni hasadaon ni nguluon, didok hatam ida dingkan nai, molo sahudulan akan nama kamaranggi. Alay didok hata di tonga-tonga ni ngulu nami di habatakon, adok padohan, tapak-tapak parhudul, pulik-pulik padohan, unang may namasa di kami. Nak pidaw pamatang ng daging namiyon ho maholong nami marhiti asid roham dingulo nami Tuhan ku hirip kami do marhiti pertangganan lamso pardo kami paparan nyo punami opo pangahuraja silitonga buru huta barat huta dahami doho Tuhan nami Jesus doho tod di parbadia Iman namang konggo pami di sadok gulmit ni ngulu nami asahalak na marningot asin roham marhiti opung marhiti ama imahalak na martorok ni roha jalan na sa radima jalo pasu-pasu siyak ko di hanguluanon molo huri ko ti hami hanguluan mangaraduti taringot di hamatean lang humiko mahami mangaraduti taringot di hanguluan Ido ulaw nami dio basoluban na hubog na kami mahiti partangyangan nyuluhon ni naposom nganaing pasahaton hatamito kami sa darion diurma ulaw no Tuhan sonang suaribu-ribuan ay holong sa liling-nililing na dolilyok ko makahulongi kami jala ilo na naing masa naktupong paran nami dung diliyok ko holong minat to kami diyo bason Tuhan Panginoon namin lamding gamma parmuluan ni paparan niyaw po namin nang marsudut-sudut manaliko kami na mangulo manwaing mga tusi ulaw na duminggan dot olong mi mga rawat holong di baga sa Jesus doon di parbadia na sudah dimucat holong namin siya ko molorope to kami hangaluton akka arsak do akka namasa lan naasing naso jadi mucat tolong nami tuhuan ni Tuhan molorope tu kami hujalo kami habisuhon hamorhaon hagabiun ikon pakyon nami doi pasang apokol sa dogulmut ingulu namiyon ali Tuhan sumolo urasi dosa nami si patalupa do kami lahong marningot asin roh kami Kolang dungo kami di manugot iliyaw kodoho sa hanguluan di kami naso tarasam, naso tardudo, naso tarukur jalan naso tasuhat alijahu babichat iliyaw kodo di kami tiki masaulihon ho sa hanguluan ordo tiki na torang pasu-pasu mangulu nami paparan niyo punami pangahuraja buru tabarat pasu-pasu naksisolhot todong nami hula-hula nami pasu-pasu akkaburu nami pasu-pasu kami namardongat tubuh ramoti daging dotot nami ali Jesus Kristus say taba makalas ni roha dahuma akka asak diurak kadalan sidalanan nami tujulanon aku ninaw pinasaha mo di ngulo nabi siyan na selaon tabayak kalas di roha di na tua-tua nabi diak kahang nami diak kaya nakon nami pos dorohan nami di Tuhan dak tadi kono mo hami jala ramotamu dagi tordi nami laho mangulahon ulaw non pahoton sa naniroha dohot holong na di pasu-pasu holo kami di sada goar, di sada marga, di sada huta, di sada partikian
naik komarsera go hami tuinganan na maragami paparan nga punami pangahura sa sinitoga buru hutabarat dangadok kami ang gusto di pasok-pasok na sida siyan nahinan dangadok kami di tikyo ng gusto adong daupong dohot damang di ngulo nami jangan margugo mahami molorak dohot hang dinami pasangapok kodo mangulaon lomo ni roham alani sangat dihoma ulaw nami sa daryon marlas ni roha mapokbaran niya punami pangahuraja buru hutabarat terlubu na naing bornohan ni hatami mahami buano ni naposom tuganup hami asa sa tiur dalan si dalanan nami waktu si hami manodong si dodongon nami gadda malas ni roha dahu maaka asak jala lehonomu di hami dame na sumurong di tonga-tonga ni ulo na yon pasu-pasu maparsauranod di bagasan sa daryon ali jaho bari bata ama anak lotot di parbadia pasu-pasu mapoparan nyo punami pangahuraja buru tamar pasu-pasu sudi hami na di bola pasugit nang di pangarat to ape sudi mangulo nami hupasatami tuho molo penilyo ko di hami akan apatuti pakyon nami mai pasangapok ko sabing makahulongi dongan jolma hakam na yung bigyon nami marhite na posomi say patiur rohani na posomi pasahat to nito hami ganuk rap margugu hami mga tusi ding gabasam margugu hami Tuhan makamolatehoni di ngulu nami marlas di roha mahami raploho sudiak kana tua-tua namion rapo sudiak kay nakon nami rapo sudiak ka hula-hula nami rapo sudiak ka buru nami rapo sudiak ka ale-ale nami hami namar hahamarangi rahuma di bagasan kolongmo upasauli o kami mahatami apala di opason dohot ete nagtangiang puji-pujian mga sahon Kristus Jesus parholongi mauliate mariho ali Tuhan amin. Kemudianon siang dua ulang. Dewata Jehovah manami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan napuna huriam dohot napuna hami dak kasuhatan hami dengan ibasam na mga ramoti daging nagtodinami be ros yang luat inganan tempat tinggal nami be kena kama luat paserahat pangarap tuani nang dinahumaliang bona pasugiton luat
desa Onor Runggu 2 dohot nahumaliangna mau lihat dari wamak pardinggan basa ala dinggan ni basan naman waton holong ni rohan asian hoy dohot sada ni rohan nanit podahom tupo paran ni Pangahuraja Silitonga Boruta Barat di mana pasok iton nang di luar parserakani boy sarohasa pikiran na sida mamuka siya nakata noksalpu panakokon sarik-saring niya kaupong na sida nau perjolo menarikok kami dohot di pihak koni di pasahat di pamasuk tutunggu nau pinajongjong nasida dohot simin namar susun batu namar lapis-lapis mau lihat yo amak pardinggan basa hidup pagi hodo roh anak pikiran nasida boleh mersadin roh apa tulus oni jala boy tahap demi tahap di patu panasidai hobar tu ada tahap tahun nami naparpudi di akan igunok salpu martonggo raja nasida rabdohot sude raja ni hula-hula nasida raja ni kadongat tubuh pamoron nasida songoni oleh Tuhan pangalabungi pamaretta setempat oleh Tuhan ima lasmi rohanami sadarion Tongon tanggal 26 Juni tahun 2025 di Bernako ni mataniarion oleh Tuhan sito palangi sito pamataniari silehon udah di tikina silehon opun marsangak mahwali Tuhan diulaun sadarion marhiti panuturianmu dirajani hasutan protokol naksu parsinabung meradopkan raja ni hula-hula nasida nababan huta barat sitopul nang hula-hula di bulahan amat siopi ho menamar mulia oleh Tuhan dia kapak kata ion dia kana basi pasauran holong dohot dame hobar tu adat nami tersobigan na suaru sahat diberi Tuhan otangan ni popara ni pangahur raja Silitonga Boruta Barat rosian luat inganan parserahan ni Tuhan tu inganan on nangalang asinirohan pasu saluhut na pengimudi dia kenderaan na maragami nanikin dalihon nasida o Tuhan debata amanami nung ngatakas di pangidot ang yang pangodianon siya po na hasuhutan paparan pangahuraja pandita besi di tonga na dohmatis dohot etis idot itu oleh Tuhan horo na komersangap dalay komersada sudi paparan ni pangahuraja Silitonga Boruta Barat di dia bepe nasida maringanan beraktivitas pangeleh-eleh mahamili Tuhan dia kasuduk na poso paparan ni pangahuraja di dia bepe nasida mulai siang paut poso-poso tingkat SD SLTP sahat na di perguruan tinggi hodo oleh Tuhan mulai dihabisu hodo perbinotoan asal itu nasida akan na tua-tua nasida oleh Tuhan tungo mersok pamartang yang tudupamu asa generasi sudah nopoto si pertanian narado diadat dengan marsao secara manusiawi tuak kadolma tabamu habis taran ya Tuhan dinasida ya kana mga luluya kaperkarejuan na tama asa cupang nasida di pepasupasumi na mga luli perkarejuan sebagai pegawai negeri manang PNSP di eksekutif di judikatif legislatif di dia BP nasida ni Tuhan
Ho manama masu-masu. Ho dele Tuhan wali pasu-pasu. Naung manaburo pasu-pasu mi di poparan ni pangahu raja Silitonga Buru Tawarat. O Tuhan debata amanani. Tentu ya rong pergumulan ni keluarga poparan pangahu raja. Aka anak matoras. Do Buru magodan na sumarhasohotan. Saya patongon mele Tuhan kasih rokak ni daging na tidak. Uputo ado oleh Tuhan kana taluk di nasida. Pergugam mo kana toras memotivasi. Margo ihot sapi. Ale Tuhan pasu-pasu saya nasida saluna. Dia kaulau na maragami oleh Tuhan. Na dulu di pemerintahan. Di angkatan bersenjata pe polisi pe. Dia ke penegak hukum. Asa marsahala na sila Tuhan. Menjadi abdi negara, abdi rakyat. Akan nomor wira swasta oleh Tuhan. Nomor 33 di perusahaan mana pegawai pinasida diangka swastai. Nama pergi suhi nama persahalai asal di peraturan nasida ulau ni parhitia di pasu-pasum manarihon rumah tangga nasida. Oh Tuhan debata manami posdo nang rohanami acara demi acara anon naik pendoni protokol nak persinabung nasida rabdo tak kaudangan ho mana mangaramoti napatiurhon panenak dua ton oleh Tuhan ho lihat kabar goci paper pada musik asa tungreta dibuat ton nasida akau daun budaya Batak nami dalam pasangapon ho doho patiguhon nama siha holongan akan namar hula marboru akan namar haka maranggi atau Tuhan lu nggak masih pangano kamar sinu oleh Tuhan serapan di panakok di matanya Arion tupak pasu-pasu homei tupak matang nami be asa makorhon gogo na ipar pamatangay pasangapon ho langsung ni Tuhan perhobas catering pe saya par disukamu pargogoamu lau menario nakakonsumsi niyak kaudangan on asa marpangumon na tamana sida lau soni kami sehat saluna maka padoton parsoran nami nang udaw nami seganupari sesahannya maksud dosa nai maradopon am sama am lumubi maradopon ko bahasa badiah martang yang perupamu tamahami hasahatan di pasu-pasu sejalo mahami marhidi-hidi anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang nami Tuhan amin. Hari ini saya buku D nomor 461 ayat 7. Dameni di batana sumurung siat saluh nasaroha Iman na mangramoti hati-hati roh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan di batas itu dusada ama anak zohotod di perbadia di batabo na nihatua dot haguluan na pinujim pinasanga magwar muna sumbadiyay di bagasan manubuton di hari nauli di bulan naringga di parnakot ni matanya tongon marpungudo hami sudi peparan ni pangahur raja Silitonga Buru Kuta Barat
Naro siyan akka luat nawal, siyan akka tanaw parserahan di nasida. Pasahat tom maulate mardonga puji-pujian tuadupamu disudi dengan dibasam mangarorong nasida. Sadarion patu pahonon nami paresmian tugu niyo punasida pangahur raja Sigito Ngapuru Utabar. Adoras-oras miyo kami di Tuhan, jumulo kami buhalomo marhitiyon hatami, Roma homo masu-masu kami pakulingi mahami, marhitiyo tolti, asarap mga tusihan, obar tu pinodaon ni hatam di bagasan marubuto, marhitiyo Kristus Yesus matanyakan Tuhan. Amin. Naglalongan di bagasan Kristus Yesus, bugi manang dihamuna sudi bukparan ni Pangapur Raja Silitonga, Guru Kuta Barat, bari tanauri si pasatom nami, di tonga-tonga ni Parpungat di Tikyon, pwede tami siya buku ni Panuriran Jeremia ditutur pusada, ayat 7 sahat ayat 6 songono madilok di sini. Nunga tibuhian di darohakku Jehovah nilai banado ahulongas saling giling na hubayin makahulongiho dibaheni kutugu-tugu ho marhidi-hidi asiniroh pauliok kulubiho muse asatung tipak ho alibun Israel marjegar-jegar hon arba mudot muse jala ruar marhadiak kaliang rap dohot halak mamaras nero ikko pukom mudope akaporlak anggur di duduk Samaria laos halak nau pukasa bangaton parbuin airodo arisogot juju madisi halak parjaga di duduk Efraim beta manita asanak kok kita tu Sion madapot to Jehovah di batata ido sahatna selalu horas madihita salutna selamat ma tuhamuna sudi peparan ni Pangawur Raja Sigitonga Puru Huta Barat di bagasan sadarion di nama mestahon paresmiat tuguni tehida nungarohamu sian akka dua pangarat pamuna bora pasogiton anggiat ma tujuluan narion ditupai Tuhan ditapai Tuhan dihamuna akka pangabahan dingolu pardagingon nububi manang dingolu partondio kuliah di Tuhan na hinalongan di bagasan Kristus Yesus molo sian ada di dalam Batak ulau tersenarion om mahurja dapat dua untuk lebih anggota parjulu ima mengarsmion suman manang patung dapat dua tubuh dapat tubuh sogit dapat baton simin dapat 5 dapat jadi kalau tidak kamu musai sehari-hari ulau pakai suman manang patung yuk Pepuda Pangapur Raja Sigitonga na berarti nungasadabi saking kanari nama kui madoholod disi na maduma maham sudena peparan di Pangapur Raja Sigitonga Guru Huta Barat sadarion di patari daug kamu namai haru mau munai kanginor hondiakat bukan nama morati dan ngalani gudang sinam lah alai hadu mau nardimolo nomarga sahari dus niroha sada niroha lao patibohon tabak manang patiboho goar ni ubuniba boe dus roha namar hamaran molo makatay hami dohot amang upungisi join bidu sujukma Pangawur Raja tuhaw kuparan bahkan nungalu birati artinya di sini berarti nunga adong 100 tahun lebih
Oputta pangaw raja tinggal di Borda Kasugiton, jala maringanan di Onarungbon, jala nunga gudang beluat akapar serahamuna, pinaborhat ni tanyangna, jala pinaborhat ni sude meme do poda na usahat Tuhan. Si tutudo nanyay ni halak Israel di habungani, binayan ni haturan Syar Raja Babil di situasi na sisumoniman Jehovah patul hasun hatana tu halak Israel marhitio panurirangna si Jeremia bahwa pamasahoron di Jehovah bagi halak Israel membuat mulak halak Israel tuhuran ni nasida di Jerusalem di babotoh Jehovah tebang soi bahwa haholonga saling nilelengda di baik Jehovah maka holongi bang soi jala di togu-togu makide-ide asi beroha iyo nanilong nga di ayat tuli nunga timuhiyat di daruhakku Jehovah ninna ibanadu haholongo saling nilelengda hubay maka holongi ho ibaheni hudo-hudo ho mahide-hide asi beroha namar lapat dan dijujur debata akta pangawasyon di bansoi atit peterbuang na sida dan laos dihabuangan na sida sa leleng na dipasok po debata marpangulahi do rohani Jehovah mila bangso na niyasyan nain kurian ni Tuhan bangso Israel sada bangso na pinilit jalanan yasian ni di bata laho papatarhon waso dohot sakapna di Portibion di babotohon isi totongdo asiniruhan ni Jehovah mengasihi bangsonay pangasihoron ni di bata di bangso Israel bahwa hidup di ayat opati pauliok kulo peho muse asa tuktipak ko aliburu Israel mar jagar-jagar hon arbak mudoho muse jala ruar marhadia kalian rap dohot halak namarlas niroha kuriani Tuhan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus las niroha na masa di halak Israel na biduan di Jehovah na sida mulat siyan habuangani tinamulat bangso siyan habuangan tu Jerusalem huta ni nasidai luason ni di bata mahalak Israel mamukka akaporlak angkur di dolok Samaria gobaran kano nanapu gobaran huda na duma gobaran huda na tumasay na linggan na inaulungan di bagasan Kristus Jesus sangon na ang pinamasan ni bata di tunga-tunga ni harap Israel asi ni rohanay manokto saat nagkita di bagasan praktikyano mangiut-iut to asin ni rohani di bata di tonga-tonga ni perjalanan minggu tarida na siap kakokokon ni Kristus Yesus diau pinor silangin jala dilehot dihita ngolu na manotongin ima surgo hasonangani di palua hita dan siap habuangan Babil behita di banua di bata alai siap gonggoman di dosa doh hamatean di bata palua kita di bagasan mudar di Kristus nadurus di dolok Golgata
Haluau na pinasahat ni Dibata di harap Israel. Haluau secara perdagangan laos patupuhon ngulu patutihon di nasida. Alayan mo dihita halak Kristen. Haluau ni haluau secara perdagangan. Lubowi may haluau secara patutihon. Sa bulan nito ditai surgo hasonangan di pasahat di bata tuida. Tiba ini partikian saunari di ngolutong di lehot di bata lao padinggat pengulu di patodot marhideo udaw naringgan si ulahorota si garupari somon na pinatupa di halak Israel Dukomulat nasida tuhutani nasida di Jerusalem dibuka nasida lao patupao pertinggalan baik pertinggalan di ngolu di pardagingon nang di ngolu partodio semua lima nang diurut di pardalaran di ngolu tas si garupare kamang ikko patupaholotta paringgat tum ngolu di partodiota marhidia ka ulota naringgan di Sigalopari. Nasional Naldo asido hoting kebasan di Jehovah Tuhamu sudah peparan di Pangapur Raja Silitonga Boru Kuta Barat dan kedua terserah muna ganuk sungguh lubobima nang gading di bona pasogito nunga torok maribur behamu peparan di Pangapur Raja Silitonga Jala semua na huruf ko kami nakani nunggal lobi 100 tahun. Naong di parorot di bata. Parnguluang muna. Margitehon. At kahay paso. Nang pangabahan na ringgan di Jauhamuna. Lubobi maadyak di Alisadaryo. Dinaong. Dapat dihamu tatam na dorajom na. Rim ni tahido. Guguna Mangulau Sadaryo asa ia tuduluk kamu rap nakok ia tuturuak kamu rap turun ang giat makitiyon ulaw ta di bagasan Sadaryo pamasahoron di dibata di hamu mamukka paulihon muse parmulwong muna Somon, kaniyang pangodihano ng nasahat niya magpagdita, nababan doon tamang pagdita, Silitonga. Jadi, pagdita siyan Silitonga, pagdita ng siya kulahula nababan, pagdita ng muse ng siyan hatay. Puji Tuhan, artinya, di si semakin sikto pasahaton di dibata paulihoron nama dihamusa dangun naiban. Amin? Asa buhay paulihoran di dibata sa dangulo na ibanlihita. Salah satu kunci pokok utama di tonga-tonga ni pangmulut somon halak Kristen kita ikon olo hita mameo dohot manggulahon hata di dibata di tonga-tonga di mulut. Songan na nilok ni papesalimen idama ulinai tinggal nai molo rap sauduran akka namarhamaran molo pedang adong ngabuy rap kutul hita di son nadaring na di bola pasogito tatangyak pema tuari na mangihut asap dibuka di batamu se dinasida na puli parrohao ilo narumiko mamuka na muli di baga sa parwaho anggol di ngulu hamuraw atau kumangkay alay di ngulu parwaho no masemol ola sumuro at kutuang siya juon pati digapin molurak ola baulihon mamkarhat mo ng muli tanggudak ko yung moko sa ruli merdungo di tanorara neng alanya kamanggo hotamina tapauli rohata jumoro ay di bata na yung paulyok kita
Jalan nungga di pauli di batang mulut tahun di bagasan Kristus ini. Kehidupan baru, hidup baru Tuhan berikan bagi kita. Maka setiap orang yang telah diselamatkan oleh Tuhan mau dan harus tinggal di dalam kehidupan yang baru itu. Orang yang mau dan tinggal di dalam kehidupan baru itu, dia akan mendapatkan tidak nak kaning aha penani ulang parbuenai mangat tangat tolong botil holot tamai marlipat-lipat gadda haulion na taula di bagasan mulut kaluwi menang di bagasan sadarion tarida jalan marhabu ngaram ma marition ulota di bagasan sadarion di memeo kamuna do tua kasudut na pos asa tusudut na mangihut adong di tonga-tonga ni generasi niaka na uposo roha na setotong paulihon bola pasogit so mananidok ni mantan gubernur ta Raja Inal Siregar Mas Sipature Hutanabe hajong-jongan ditugu pangawraja silitonga di bagasat tikyon kaingot dohot masosohot kuita luat onarunggoma ona pasogitna jalan luat onarunggoma inganan hapur hadatta laho majalahi dohot mangalului dingolu siganupari nang dingolu partodion atau kuriani Tuhan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tapatu pa babatanyangot tinguluta galupan. Dohot mahition akka pagparatay. Asalam tipul dohot marsangat Jehovah. Dito nga ko nga ni nguluta di ba ini? Olot ko kamuma Tuhani. Marhitehon hata patohan. Halolonga saling nililin na Jehovah makaholong yaw. Jala dito gudoguaw magite-ite asini rohana. Amen. Matanyang mali. Kenon apasama pilihan hamula to tuturupan di bata laos marit di mahita diaw mao Tuhan.
Ali Tuhan di bata amanamin na di Banua Gicang. Hodo hararuan ni pasu-pasu doh sili leon rodi at kading gabasan na mauliutus. Maulati mau sebon hami tuho. Ala ni pasu-pasu hodong ulunan. Kupasat hami matuhod diri namin ng siyan na nilion mi Tuhan. Sa jalomay gabi pilen na husus dirupang. Asimaroham. Say pasu-pasu ba pilin na hupasat hami tuho. Asa huparasing hami ilaho patimbuluhon harajom. Dito nga to nga ni Huriam dohot di portibion. Buhay maruan nami mariti dito dim na baje. Asal patar huida jalo boto hami gudang misi leon budihan. Saya ajari maham. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Uhud pasahatlok pilin nami dalalaho pasangapok ko. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nan. Amen. Ra mahita mangiluhod di tangiang hatopan. Aliyaman namin na di Banua Gicang. Sayap Norbadia Magwar. Sa Roma Harajong. Sa Sao Malong Naroham di Banua Tungos sungon na di Banua Gicang. Lehoma di hami sa dadon hangulun siapa. Sesa marusa namin sumok panisanan. Ido sa nidongan na mardosa tepakna. Unang hami tukiyot pangujuna. Balua mahami siya pangako. Ay hudo na punah haraja. Ro tagubo. Ro liya sa ngapon sa liling-liling. Amin. Ukahama ulaw muna di bagasan sa daryon. Rapod dohot Tuhani. Jalahoma pasu-pasu na siya tibata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maham. Di sodakot Tuhan di bata mabuhina Tuhan mujala saya sima rohana midahano. Di lopakot Tuhan di bata mabuhina Tuhan. Jala di pasarhon madamena tutod di muna. Amin. Shalom. Horas panihita. Pasakay matu protokol manang panitia.